Komiði sæl og verið velkominn í þáttinn Landsbyggðirnar. Gestur þáttarins að þessu sinni Guðmundur Baldvin Guðmundsson sem formaður bæjarráðs Akureyrar. Vertu velkominn. Takk fyrir það. Og gleðilt ár. Já, sömuleiðis. Það nýtt ár og það þýðir líka að það nýtt fjárhagsár hjá sveitafélögum og öllum fyrirtækjum. Ef við byrjum fyrst að tala fjárhagsáætlun og inn í hvað þið eruð í raun og veru að fara. Þegar þú varst að kynna þína fjárhagsáætlun í desember, þá var yfirskriftin á réttri leið. Þýðir það í raun og veru að fjárhagur bæjarins að batna? Já, það þýðir raunni að fjárhagurinn að batna. Við erum að sjá svona fram á betri tíma. Bæði náttúrulega hefur í raunni hagvöxturinn verið góður í samfélaginu og það náttúrulega við sjáum það í tekjunum hjá okkur. Og sama tíma höfum við líka verið að taka svolítið til í reksturnum og ég segi gjarnan að við fórum að árunum 2015 í vinnu, settum að aðgerðahóp þegar við sáum að við vorum svona aðeins á niðurleið að reksturinn var að dala og fórum í á stað með vinnu á þeim tíma sem að núna líka að skila sér. Þannig að þetta svona helst hvort tveggja hendur og við erum svona tölur úr ársreikningu síðustu ára og þá fjárhagsáætlunina að við erum á réttri leið. Maður heyrir svona stundum í fréttum þá eitthvað apparat sem að heitir eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaganna. Skuldirnar mega ekki verða of hátt hlutfall. Hvernig staða Akureyrarbæjar í þessu samhengi? Já, hún mjög góð og hefur verið. Við höfum verið að vinna niður skuldirnar og við erum komin niður fyrir 100% af hlut sem hlutfall af tekjum þegar að tala skuldir. Þetta viðmið sem að eftirlitsnefndin setur 150%, þannig að við erum nú töluvert langt fyrir neðan það. Þannig að það svona, við þurfum ekki óttast það, en hins vegar hefur verið markmið hjá okkur að reyna að lækka þetta hlutfall. Við erum þó aðeins að sjá aukningu á lántökum árunum 2018 sem að helgast að því að við erum að fara í töluvert mikla framkvæmdir, sérstaklega hjá B-hluta fyrirtækjunum. En við svona vinnum markvist að því að halda þessu hlutfalli og vinna það niður. Þegar að þið setjist niður bæjarfulltrúar og embættismenn að gera fjárhagsáætlun til eins árs og þriggja ára og jafnvel lengra fram í tíman, hvaða stoðkerfi hafið þá eitthvað til fulltingis eða það þurfa að vera sem einhver svona hagfræðilegir útreikningar, spár fram í tíman og svo framvegis? Já, við erum alltaf að reyna að bæta þessi vinnubrögð. Það náttúrulega þannig að sviðstjóri fjársýslusviðs, hann heldur utanum og birtir eða kemur með svona þessar helstu tölu sem að er unnur upp úr hagspám, bæði bankana og sem hagstofan leggur fyrir. Þannig að við svona erum þá að vinna, þú veist, þegar við byrjum okkar fjársvartuna vinnu sem að byrjar á vorina, þá tínum við þessa tölur saman til þess að reyna átt okkur á því hvernig næsta ár kemur til með að líta út frá þessum spám og það lagt til grundvallar þegar við reynum að stilla þessu upp í heild sinni. Og sjálfsögðun alltaf skiptir verulegum hverju máli hvernig menn sjá fyrir sér verðbólgu þróun. Við erum mjög háð sveiflum í verðbólgu. Mikil verðbólga hefur alltaf óneitalega mikil áhrif á rekstur sveitarfélaga og sérstaklega þegar skuldir eru miklar, jafnir þó að við séum eins og ég segi skuldahlutfallið lágt, þá erum þetta þó töluverða fjárhæði sem við skuldum og verðbólga hefur mikil áhrif þar á. Þannig að það má segja að það hafi auðvelda rekstur undanfarin ára sá stöðuleiki sem hefur verið í þjóðfélaginu og mikilvægt að við höldum áfram á þeirri braut. Fræðslumálin þau taka væntanlega til sín svona stærstu sneiðin af kökunni hjá Akureyrarbæ eins og ég bara öllum öðrum sveitarfélögum. Já, það nú bara þannig að fræðslumálin náttúrulega langstæst í málaflokkun og tekur hjá okkur 45% rúm af skatttekjum. Þetta hlutfall náttúrulega hjá okkur er nokkuð lægra heldur en hjá öðrum sveitarfélögum. Það helgast af því að við erum með töluvert mikið af skatttekjum frá jöfnunarsjóð, þannig að þetta er aðeins ruglar samanburðin. En hins vegar þá er náttúrulega þetta langstæst í málaflokkun og við náttúrulega leggjum mikla áherslu á það að gera vel í þeim málaflokki. Þannig að það svona, já, þetta er drjúgur hluti á reksturnum okkar. Það stundur talað að Akureyri sé mikill skólabær, skólabærin Akureyri kannast flestir við. Stendur Akureyri undir því nafni?
Já, það má alltaf segja að hann sé, sko, þegar að tala skólabæðina, hverju þá alltaf vísa til þess að við erum hérna með mjög öfluga framhaldsskóla og við erum alltaf hér líka með háskóla sem einstakt að við skulum vera að reka svo öflugan háskóla sem háskólan Akureyri í þessu 20.000 manna samfélagi. En hins vegar, og grunnskólan alltaf er alltaf grunnuna þessu öllu saman og við leggjum mikla áherslu á það að vera með öfluga grunnskóla og mun, ég held að svona, við sjáum það, við vorum nú til að mynda núna með fjárhagsáætlun að bæta inn í fjármunum vegna tæknivæðingar, nútímavæðingar skóla og ég, mér sýnist ef við höldum áfram á þessari braut að við munum jafnvel gefa þá eitthvað í skólamálin vegna þess að þar liggur grunnun á því hvernig við ætlum að takast á við þessa svo kallið fjórðu iðnbyltingu sem margir tala um. Rekstur bæjarins er nokkuð umfangsmikill. Hvaða svona stærðagráðu eru við að tala um? Já, þegar þú talar um hans í umfangsmikill, þá er það alveg rétt að við höfum alltaf séð og líka séð mikla breytingar á þessu kjörtímabili. Þetta við erum að tala um að heldin eru við að tala um einhverja 25 miljardar hjá Akurabæ sem er, og þessa tölu til að mynda ég var að skoða þetta hjá Alutanum, sem er bæjarsjóður, þar hefur þessi, sko, ef við tökum á föstu verðlagi, þá er þetta umfang aukist 25% á þessu kjörtímabili, sem er geysilega mikið og á sér ekki fordæmi með það sem ég var að skoða svona aftur í tíman. Þannig að umfang rekstrarins hefur aukist verulega og það náttúrulega spilar inn í mikla launahækkanir á þessu kjörtímabili og það hefur verið verkefni okkar hjá sveitarfélaginu að takast á við þær launahækkanir. Það er nú oft þannig að útsvari skila sér aðeins svona kannski á eftir þessari þróun sem verður á launum. Þannig að það er svona verkefni sem við höfum verið að glíma við á þessu kjörtímabili og við teljum okkur hafa tekist, sú glíma hafi tekist að brafa gerlega. Þú talar um útsvari tekjur sem er langstæsti tekjustofni sveitarfélaganna. Það er ríki góðæri í landinu, tekjurnar aukast eins og þú talar um áðan. Þetta þýðir það að tekjur bæjarins, þær aukast, að hafa aukist mikið sett útsvari tekjurnar. Já, það, eins og ég sagði, þá erum við að tala um þessa tölur áðan og við á þessu tímabili hafaðirinn í krónutölum hækkað um einhver 30% ríflega á þessum fjórum árum. Það er þetta helst vegna góðærisins, þannig að en hins vegar er það, og eins og þú hefur rætt áður að við erum ekki að sjá þess að sömu þróun eins og á landsvísu. Ef við tökum bara núna á þessu ári þá er útsvarstekjur að hækka um einhver rétt 8,2% ef að miða við 11 fyrstu mánuður ársins 2017, miða við þá 11 mánuður 2016. Þetta hlutfall er yfir 10% á landsvísu, við erum 10,6% á landsvísu. Þannig að við erum svona svolítið fyrir neðan að þetta meðaltal og höfuðborgarsvæðið og suðvesturhornið og suðurland er að gera mun betur í þessari þróun. Það er svona kannski helst í hendur að það er þá meira launaskrið þar og auk þess að íbúafjölgun er meiri á þeim svæðum. En samt sem áður þá hefur íbúum Akureyrar fjölgað ár frá ári á undanförnum árum, þetta svona hvað 200-300 manns eitthvað svo leis? Já, þetta er nú ekki náð því alveg á undanförnum árum 200-300 manns, við höfum svona séð það hefur í sveiflu, við höfum verið að gera ráð fyrir því að okkur fjölgjum 150-200 manns á ári og á þessu ári eru kannski að sjá að okkur mun fjölga 300 sem er bara mjög gott. Það má líka segja að það er svo sem ágætt að fjölgunin sé ekki, hún sé bara jöfn og þétt. Og við viljum gerna sjá þessa fjölgun og ég held að til að mynda, ég sagði það einhvern veginn þegar ég byrjaði í pólitík að það væri kannski samfélag með 25.000 manna byggð væri kannski svona lykil. Það myndi margt breytast í rekstri sveitarfélagsins ef við næðum þeirri stærð en að því að við þetta kannski getum það betur nýtt okkar innviði og svo frammeist. Þannig að það er ýmislegt sem að mæli með því að við værum aðeins fleiri heldur en við erum í dag. Fjölgun íbúa tengist svona oft á tíðum atvinnumálum eða einhver svona kemur stort fyrirtækið á svæðið og svo framvegis. Já, ef við tölum um atvinnumál og bæjarfulltrúar og akkurir og atvinnulífið, er nú ekki búin að tala mjög lengi um atvinnumál þegar að rafmagnsmál koma upp? Nei, það er alveg rétt og rafmagnsmálinn hafa verið náttúrulega, það er mál sem við höfum hvað oftast fundað um bæjarfulltrúar á ýmsum
vettvangi. Það er, við höfum náttúrulega verið bæði að funda með hagsmunaðlum og landsneti og víða. Og sjálfsögðu við verið að eiga fundi með þingmönnum þar sem við bent á mikilvægi þess að koma á raforkuflutningum. Atvinnu þróna félagi hefur náttúrulega leitt þennan vakk fyrir okkur og hefur unnið að því að reyna að Já, þeir hafa svona kannski verið svolítið forsvari fyrir þessa raforku umræð og gert vel. En og þeir hafa, það helgast alltaf því að þeir hafa verið að skoða möguleika á því að koma hér með frekari atvinnutækifæri og jafnvel þó að sé ekki verið að ræða einhvern orku fyrir kann yðina, þá er það bara þannig að sá flöskuhál sem að raforkuflutningar eru, ger það verkum að við erum í dag bara með í erfileikum að fá hingað á svæðið fyrirtæki. Eru jafnvel dæmi það að einhver hafi bankað upp á hjá ykkur, vilja þið koma með einhverja starfsemi og svarið kannski, já, því miður, það er ekki til rafmagn þannig? Já, þeir hafa svona verið í tengslu þá við atvinnuþróvilega, já, og það hefur verið bara þannig hreinlega. Sveitarfélögin hafa, já, vissum skildum að gegna gagnvart íbúum, gagnvart atvinnulífinu og svo framvegis, allt er þetta samkvæmt lögum, en síðan aftur á móti þá kemur að tekju sveitarfélagana eru að miklu leiti háðar tekjum fólk, sem sagt, útsvarið, ef eitthvað kemur upp á í atvinnulífinu eins og við þekkjum víða land, þá sem hrynja tekjurnar, en sveitarfélögin standa samt sem áður uppi með að þau eru sem sagt bundin lögum að uppfylla vissa þjónustu, er ekki svona einhver þversögn í þessu? Jú, þú getur sagt það að þetta er náttúrulega ekkit einfalt mál þegar það verður sem sagt hrun í einhverju atvinnugrein og sem betur verið Akureyri kannski þannig samansett að við erum með svona kannski svona svolítið breiðan grunn og en eins og að gerum við sér grein fyrir því að í sveitarfélögum sem er fá breyttara atvinnulífa þá getur þetta haft miklu alvarlegri afleiðingar heldur kannski hjá okkur að við svona kannski höfum styrkari stoðir. Hins vegar kom þetta náttúrulega í ljós í kringum hrunið að þá náttúrulega hrundu tekjur og þá urðu menn að bregðast við. Þetta náttúrulega var þá samfélagið allt tilbúið að bregðast við og þar sýndi sig vel hversu mikilvægt er að þessi góð samvinna milli þeirra bæjarfulltrúa eða þeirra aðila sem eru í bæjarpólitíkinni og kom mjög vel í ljós á þessum tíma að menn tókust nýri bökum saman og tókust á við þetta vandamál. Og það hefur ég kannski má segja skila sér svolítið í þessari bæjarpólitík okkar alveg frá hruni að það er virkilega góð samvinna innan bæjarstjórnar og menn eru bara í þessu af heilindum og átta sig á því að verkefni að það að reyna að gera sitt besta í þessu, gera góðan bæ betri og vinna því að svona ná tökum á rekstunum en jafnframt líka að veita þá þjónustu sem að við viljum veita og þurfum að veita. Samskipti ríkis og sveitarfélaga sem eru náttúrulega alltaf rætt. Hvernig eru samskiptin svona bara heilt yfir? Já, samskiptin að mínu mættu vera betri og það var kannski gleði efni að í ríkisstjórnarsáttmálanum sem að koma út í þegar stjórnin tók við að það er svona boðuð ný nálgun á þetta og menn vilja vinna betur saman og sveitarstjórnar fólk hefur fagnað þeim áherslum. Það er alveg ljóst að það er ríki sem að hefur löggjafaldi og þau setja skildur og verkefni á sveitarfélögin en það þarf alltaf að fylgja því fjármagn og oft á tíðum höfum við talað það að það er mikilvægt að horfa til þess til að mynda þegar maður horfir til Akureyrar að við gegnum ákveðnum skildu svona kalla höfuðborg landsbyggðarinnar sem við talaðum eða höfuðborg þessa svæðis og það er óneitanlega ýmis þjónustu sem að lendir á okkur að veita sem að við höfum talað að þurfi þá að koma fjármagn með. Ég nefni bara sem dæmi velferðarþjónustu sem að við erum þá sem við erum að veita fyrir stærra svæði og það er eitthvað sem við höfum lagt áherslu á að sé horft til þegar menn fara að skoða þessi mál, tekjuskipting ríkis og sveitarfélaga. Bærinn rekur öldrunarstofnanir svona sem tilraunaverkefni heitir að held ég ennþá og hefur verið tilraunaverkefni ansi lengi. Þar er bærinn nú ekki alveg alls konar, alls sáttur við uppgjör? Nei, sko málið að það, og talaðum tilraunaverkefni, að það var mjög langs tíma, var nú ekki eins og samningar rekstur öldrunarheimilin á milli Akureyrarbæjar og ríkisins,
en Akureyrarbær er búinn að reka öldrunarheimilið og í mjög langan tíma. Sá rekstur hefur náttúrulega verið í Já, má segja eftir hrun að það, fram að því þeim tíma þá voru svo kallað halladaggjöld sem voru ætlað til að mæta tap hjá, já, til að bæta upp rekstrartap öldrunarheimila árið áður. En frá hruni hafa þessi halladaggjöld alveg lagst af og við erum í rauninni að bara reka rekstur ná þessum daggjöldum sem að í dag rétt duga fyrir launum. Þannig að Akureyrarbær hefur á liðnum árum lagt töluverða fjármuni með þessum rekstri. Og til að mynda gert ráð fyrir árun 2018 við séum að leggja yfir 340 milljónir með rekstrinum. Stærsta hlutan af þessu teljum við að ríkið eigi að fjármagna og við núna nýverið tókum saman og við hefum frá því að við tókum við á þessu kjörtíðanbili lagt mikla áherslu á það að reyna að greina þetta og við fengum til okkar ráðgjafa til þess að fara í gegnum þetta og það hefur verið skilað tveimur skýrslum þetta mál Og núna svo komið að við erum að sækja bara á ríki, við teljum að ríkið eigi að borga þarna uppsafna tap upp á yfir 840 milljónir. Og við sem sagt höfum bara falið bæjarstjóra og bæjarlögmála að vinna þetta mál áfram og viljum meina að ríkinu beri bara að greiða þessa fjárhæðir. Þannig þið eru sem sagt bara að fara með það bara fyrir dómstóla? Já, það er svona, við erum komið með þetta í lögfræði skoðun. Mm. Og við svona höfum litið á Rekstur öldrunarheimila er að okkar mat til verkefni ríkisins. Það er bara þannig. En við höfum verið að sjáum þetta fyrir hönd ríkisins að okkar mati og við viljum bara láta á það reyna hver á að bera kostnana þessari starfsemi. Bara sem dæmi að þetta er náttúrulega eins og ég segi, þetta er mikli fjármunni sem að þá renna af útsvarstekjum okkar til rekstur sem að við teljum að eigi að koma fjármagn frá Ríkinu. En hver er svona ykkar reynsla í þessum efnum? Við getum svo sem alveg fært rök fyrir því sjálfsagt að öldrunarþjónusta þetta sé svona nær þjónusta. Telurðu að öldrunarþjónusta eigi að eða henni sé vel komið fyrir hjá sveitafélögum almennt bara? Ég er alveg á því að öldrunarþjónustan eigi að vera í nær samfélaginu. Við erum betur í stakk búin að mínum að til þess að veita þessa þjónustu og En hins vegar þá þurfa leikreglur og fjármagna að vera skýrt. Mér finnst að þetta þurfa að liggja alveg fyrir og við viljum ekki sjá þjónustuna dala frá því sem í dag. Við viljum frekar efla hana og við teljum að þá komum við að því líka að það er skortur á því hvernig menn ætla að takast á við framtíðina. Það sé að fjölgun aldraðra, hún verður, hvað að segja, verkefni morgundagsins og við þurfum eitthvað að fara að skoða þetta og ég held að ríki og sveitarfélög þurfa að setjast niður saman og velta fyrir hvernig skiptum við þessu á milli okkar og hvernig veitum við sem besta þjónustu fyrir aldra. Tölum aðeins meira byggðastefnu. Það er stundum sagt að svona stærsta skrefið í byggðastefnu á síðustu árum eða áratugum sé stofnun Háskóla á Akureyri. Já, það held ég að sé alveg rétt hjá þér, Karl, að háskólinn hefur verið alveg geysilega mikilvæg fyrir þetta samfélag hérna hjá okkur. Mm. Og ég veit bara hreinlega ekki hvar við stæðum ef að við hefum ekki tekið þessi skref á sínum tíma, sem voru mjög umdeild, ég man nú eftir baráttunni þegar háskólinn var að koma hérna á sínum tíma, að þetta var ekkert sjálfgefið og ég bara innan háskóla samfélagsins þá var barist vel á móti þessar ákvörðun, en þetta hefur verið geysilega lyftistöng fyrir okkur hér á Akureyri og að skiptir okkur gífurlegu máli. Og þá spilar það líka inn í til að mynda rekstur sjúkrahússins, þarna er styðja þessar tvær stofnanir hvor aðra og við höfum svona verið að vonast eftir meiri tengslum og til að mynda höfum við á vettvangi Eyþings ályktað það að koma á læknanámi, einhvers konar læknanámi, menn að vera að tala dreifbýlislækningar sem dæmi. Þetta væri alveg kjörið tækifæri fyrir heilbrigðisstofnunina hér og sjúkrahúsið og háskólinn að vinna það saman, gera það verkum að við ættum auðveldara með að manna út á landsbyrðinu, þess að það hefur sýnt sig með háskólinn að þeir sem að stunda námi í háskólinnum eru líklegri til þess að
ílengjast á þeim stöðum sem að þeir og háskólinn hefur verið með fjarnám að þeir eru líklegir til að ílengjast á þeim stöðum það sem þeir hafa verið að læra. Það er ég kennaradeild við háskólan á Akureyri. Þetta hefur væntanlega skilað sér til þá aftur grunnskólan á Akureyri og það sé svona auðveldara að fá kennara og svo framvegis. Já, já, það hefur gert þá og til að mynda líka í leikskólum og kannski sérstaklega í leikskólum og það náttúrulega hefur verið við stöndum við mjög vel að vía, við erum með mjög vel mannaða leikskóla hérna hjá okkur, þar að segja við erum með menntaða leikskólakennara og þetta skiptir máli þegar upp er staðið, það við séum með fagfólk að sinna börnunum okkar og það er afskaplega mikilvægt upp á framtíðina. Þú ert formaður Eyþings sem er í sambandi sveitarfélaga í Eyjafirði og Þingeyjarsýslum. Eitt af stórum málum þar eru almenningssamgöngur. Ég hef ekki að segja að þær séu bara á hausnum. Jú, það er alveg óhætt að segja það og það, við hefum svo sem verið að þetta hefur verið eitt af stærstu málum mínum á þessa ári varðandi rekstur eða á vegum Eyþings. Og það er alveg ljóst að almenningssamgöngur verði ekki reknar á vegum landshluta samtakana nema að tilkomi stóraukið framlag frá ríkinu. Við sáum strax að í upphafi þegar samgöngurnar komu yfir til okkar ánum 2013 að þegar menn byrjuðu að reka þetta það var bara hreinlega vitlaust gefið í fjárveitingum frá ríkinu eða frá Vegagerðinni. Það var að leiðrétta hluta ánum 2016 minnum við, frekar 15. En það hefur bara ekki dugað til og við ályktuðum á síðasta aðalfundi að við myndum ekki halda þessu áfram óbreytt og höfum þurft að bregðast við með til að mynda að draga úr akstri og feldum niður akstur út á Þórshöfn sem er inn í bagalegt þess að þar kannski var áttu skipti þetta máli. Þannig að við svona höfum líst yfir að þetta verði ekki gert að óbreytt og erum að þrýsta á Ríki og Vegagerðin að taka þetta til gagngerðar endurskoðunar og munum segja upp samningunum sem að við þurfum að gera fyrir marslok og þetta er, við erum með reksturinn til ársloka 2018. Þannig að það verður bara stál í stál? Já, verður sko, menn eru náttúrulega að byrja að ræða saman og ég er í samráðshópi með tveimur öðrum fulltrúum landshluta samtakana sem við erum að svona ræða við ríkið, svona hvernig menn sjá þetta fyrir sér en að óbreyttu þá er þetta ekki hlutverk landshluta samtakana. Notum aðeins svona síðustu andartökinni til þess að ég ræða svona ég finnst bara starf pólitíkus ég þitt starf þú nú oft á tíðum skammaður alveg öruglega og líka er þér þakkað. Já, já, maður svo sem þegar maður er í pólitík þá verður maður alltaf að byrja á því að átta sig á því að maður verður að brynja sig fyrir ýmsu sem að sagt er við mann. Það er alveg ljóst að þetta er oft á tíðum vanþáttlega starf, en þetta er líka þakklátt starf þegar vel er gert og ég held svona flest allir eru kannski bara þakkláttir fyrir að einhver skuli vilja taka þetta hlutverk að sér. Þetta er heilmikil vinna og ég til að mynda þegar að ákvað það núna, svona síðast að eina og hálfa vera þessu kjörtíðanbili að vera bara í þessu sem starf. Ég þá formaði bæjarás og það hefur svona kannski, ég hef nýtt mér það núna við gerð fjárhagsáætlunar að ég svona við ákváðum það að spýta svolítið í þar og gera betri hluti, koma með betri upplýsingar til bæjarbúa í formi greinargerða sem að fylgi núna með fjárhagsáætlun og við sjáum fyrir okkur að meiri svona hvað segja upplýsingagjöf til almennings á komandi árum og hluti af því er að við erum að taka umræðu í bæjarstjórnum það hvort að bæjarfulltrúar eigi að geta gert þetta að starfi. Þannig að þið geti helgað sér betur þessu hlutverki. Og ég hef séð það fyrir mér að það væri að mörgu leyti skynsamlegt. Vegna þess að þá allir bæjarfulltrúar? Nei, ekkit endilega. Það er bara einhvers neðan forma það. Mér til að mynda oddvitar eða einhver hlutaðum gæti gert þetta þannig að menn hefðu betri tíma til þess að vinna málin. Það skiptir máli til að mynda að geta
verið að funda með starfsmönnum á vinnutíma og þegar þú ert með þetta í hlutastarf og ert kannski starfandi annars staðar þá getur það oft verið erfitt. Hversu vel fylgst með þínum störfum og hvað ert að fá inn á borð til þín? Það ekki búið að svo ruslið hjá mér, færðu svoleiðis og svo stórmál? Já, við fáum alls konar inn á okkar borð og tölvupósta. Það alltaf mjög vel fylgst með okkur hér á Akureyri. Við búum svo vel að hafa hér næstu alla fjölmiðla landsins með útibúi eða starfsmenn sem að fylgjast grannt með því sem við ákveðum og gerum bæði, eða sérstaklega þá í það sem það er ákveðunum sem teknar í bæjaráði og það valla búið að birta fundagerðina þegar hringt í okkur og spurt okkur, sérst mikið mig sem forma bæjaráðs, við spurðum hinn og þessa ákveðunina. Ja. Og þannig að það er mjög vel fylgst með okkur. Ég meina við fáum sífellt, ég segi nú kannski ekki daglega kvartanir frá bæjarbúum eða tölvupósta en við fáum mikið af tölvupóstum sem við verið að kvarta yfir þjónustu. Ég meina hvers skipti sem var snjóar í bænu þá fer á stað að bylgja um snjómoksturinn eins og gengur. Ég meina það er eðlilegt og við svöruðum þessu við náttúrulega reynum að svara því sem við getum en hins vegar náttúrulega er það ljóst að það er ekki einstakir bæjarfulltrúar sem ákveða forgangsröðun í snjómosti. Það eru ákveðnar reglur sem eru unni eftir þar og við getum ekkert hlutast til það. Það er starfsmanna að fylgja eftir þeim reglur sem hafa verið settar í. En þótt að þetta sé sem sagt þitt aðalstarf núna, en er það ekki samt sem áður þannig að ég starf bæjar fulltrúa eða þeir sem að taka sæti í nefndum, þetta er fyrst og fremst þjónustu starf? Jú, þetta er að við náttúrulega erum fyrst og fremst að vinna fyrir bæjarbúa og þjónusta bæjarbúa og það er okkar hlutverk að reyna að útdeila þeim fjármunum sem að bærinn hefur á sem réttlátastan hátt og til hagsbóta fyrir allra bæjarbúa. Guðmundur Baldvin, þakka þér fyrir komuna í landsbyggðir og gangið þér vel á nýju ári. Þakka þér sömuleiðis.